Kia ora tātou. Nau mai ki te whiti tuarua me te tahi. Taki by ones, pairs, threes. Once again I will go through it in te reo Māori followed by the translation. Whakarongo mai. Me haere takitahi ki te kura. Me haere takitahi ki te kura. Me mahi takirua ki te rūma. Me mahi takirua ki te rūma. Me oma takitoru ki te awa. Me oma takitoru ki te awa. Me waiata takiwhā ki te rōpū. Me waiata takiwhā ki te rōpū. Me noho takirima ki te whare. Me noho takirima ki te whare. Ok, translated. Me haere takitahi ki te kura. As you can see, let's go in a single file to school. Me mahi takirua ki te rūma. Let's work in pairs in the room. Me oma takitoru ki te awa. Let's run in threes to the river. Me waiata takiwhā ki te rōpū. Let's sing in fours to the group. Me noho takirima ki te whare. Let's sit in fives, fives, in the house. Kua mutu te whiti tuarua me te tahi. Kia ora.